Vi vet ar ôl dosbarth mae gen I ddau newyddion. Ia, cofiwch I ddweud, Sele, paid yn gofio, dwedwch. Ie? Racofio. Por la vida. Tenemos mucho, señor. Que me hagan acordar, cofiwch I fi. Mae'r ddau newyddion. O sea, no te entendí todo lo que dijiste. Mae ddau newyddion gyda fi, felly gwnewch gofio fi. ¿Sí? Háganme acordar que les diga dos novedades. Ddau newyddion. Ar ôl dosbarth. Ja? Quin corff. Felly, dyma'r gwaith cartref. Iawn. Felly cofio, wythnos nesaf, ddillin nesaf, byddwn ni'n ysgrifennu paragraff, ie? Byddwn ni'n gweld sut byddwn ni'n ysgrifennu paragraff. Nos vimos cómo escribir un párrafo. ¿Ya? ¿Dach chi'n cofio? Cofio? Neu ddim yn cofio? Ddim yn cofio? Cofio, ie, mae Lowri yn cofio. Da iawn. Wel, beth ni'n mynd I wneud yn y gwaith cardref, yn la tarea, da ni'n mynd I ateb y gwestiynau. Ateb y gwestiynau. Responder las preguntas. Da ni'n mynd I ateb pwy ydw I. Sut da ni'n ateb pwy ydw I? ¿Cómo respondemos pwy ydw I? Sut da ni'n ateb? Hanna ydw I. Ardderchog! Hanna. Ydw I. Ardderchog. Wedyn, ble dwi'n byw? Sut da ni'n ateb ble dwi'n byw? ¿Cómo respondemos? Byw yn Drenew. Ardderchog. Dwi'n byw ar y ffarm neu dwi'n byw yn Llew neu dwi'n byw yn Gaiman. Iawn? Wedyn, faint ydi fy oed? Faint ydi fy oed? Dwi'n 7, 8. Dwi'n 5 blwydd oed. Ardderchog! Da iawn! Wedyn, os da ni'n dweud am teulu, sut ydyn ni'n dweud yo tengo mamá, yo tengo papá, yo tengo hermano, yo tengo hermana yn Gymraeg? Ada? Sut ydyn ni'n dweud? ¿Cómo decimos yo tengo hermana? Sut ydyn ni'n dweud yn Gymraeg yo tengo hermana? Cofia, mae? Dwi'n white. Mae
Mae Kenny Juair. Mae gyda fi neu fel Lowri wedi dweud. Mae gen i chwaer. Da iawn, Lowri. Mae'r ddau ffordd i ddweud. Mae chwaer gyda fi. Sut, Adam, sut da ni'n dweud yo tengo papá? Dwi'n dad. Mae dad gyda fi. Mamá? Sí, da ni'n dweud yo tengo mamá, Adam. Mae mam gyda fi. Ardderchog, Adam, bendigedig. Ardderchog. Iawn. Nesaf. Beth dwi'n hoffi wneud? Beth dwi'n hoffi wneud? Dwi'n hoffi wneud mirar en internet en mi Play. Mirar en internet, ¿qué? Mirar en internet en mi Play. En mi Play. Beth ydi hwn? Raglen? ¿Qué son? ¿Dibujitos? Es Invasión Zombie temporada 3. Y también estoy viendo la temporada 1. No, Play es donde tiene juegos para jugar. Play. Es para la Play, yes. Ardderchog. Dwi'n deall nawr. Sorry, mae Selen hen. La Play, con el Jasmine. Dwi'n deall nawr. Dwi'n hoffi chwarae gyda Play. Dwi'n hoffi chwarae gyda Play. Sorry, Play. Dwi'n gofyn Hannah nawr. Beth wyt ti'n hoffi wneud, Hannah? Dwi'n hoffi chwarae Dolly. Ardderchog. Perffaith. Dwi'n hoffi chwarae Dolly. Ardderchog. A nawr, dwi'n mynd i gofyn i Lowri. Beth wyt ti ddim yn hoffi wneud? Dwi ddim yn hoffi wneud dwi ddim yn hoffi wneud Gysgu siesta? Wyt ti'n hoffi gysgu siesta? Na, dwi ddim yn hoffi gysgu siesta. Ardderchog. Dwi ddim yn hoffi cysgu siesta. Dwi'n hoffi cysgu siesta. Ie, dwi'n hoffi cysgu siesta. Ond beidiwch â ddweud dim byd. Dyna'r Elsie. ¡Mala tarde! Ok, nesaf. Am chwarae
chwaraeon, deportes, am chwaraeon. Fyddai'n gofyn I Emma, beth wyt ti'n hoffi chwarae am chwaraeon, deportes? Beth wyt ti'n hoffi chwarae? Dwi'n hoffi pêl-droed a tenis. Pêl-droed a denis. Dau ti. Beth wyt ti ddim yn hoffi chwarae yma? Dwi ddim yn chwarae dwi ddim yn hoffi chwarae Rygbi? rygbi. Rygbi, dwi ddim yn hoffi rygbi. Da iawn, dwi ddim yn hoffi rygbi. Pam? Pam? Por qué? Achos... Achos porque dwi ddim yn gwybod. Achos... Mae'n ddiflas? Mae ddiflas, efallai? Beth wyt ti'n meddwl, Emma? Ddiflas, aburrido neu hyll, feo? Ddiflas. Ddiflas, da iawn. Achos mae'n ddiflas. Iawn? O, dwi wedi ysgrifennu rhywbeth ddim yn iawn. Oce, felly dwi ddim yn hoffi chwarae rygbi achos mae'n ddiflas. Galla di ddweud yma? Dwi ddim yn hoffi chwarae rygbi achos mae'n ddiflas. Perffaith. Fyddai'n gofyn I Hannah nawr. Pwy sy'n wedi? Adam. Adam, diolch. Oce, da ni'n bron I gorffen, ia? 2 munud a da ni'n gorffen. Fyddai'n gofyn I Hannah nawr. Beth wyt ti'n hoffi chwarae, Hannah? Am chwaraeon, deportes. Dwi hoffi chwarae doli. A nofiog. Nofio, ardderchog, Hannah. Felly, dwi'n hoffi chwarae nofio. Pam wyt ti'n hoffi nofio? Por qué? Pam? Achos mae'n difyr, divertido, neu cyffroes, emocionante. Divertido. Adam. Please. Diolch. Achos mae'n difyr.
Arderhog gallet I ddweud hana y frawd ac yn llawr? Dwi'n hoffi chwarae nofio achos mae'n difyr. Gallet I ddweud? Tú. Dwi'n clywed ti. Fi novio. Chwarae nofio. Chwarae novio. Achos Mae'n difyr. mae hi'n difyr. Perffaith! Ardderchog hana, bendigedig. Wel, dyna'r gwaith gartref, esta es la tarea. A wedyn, mae rhaid I chi dim ond darllen, ble mae o, wedi mynd. Darllen y paragraff hon, leer este párrafo, darllen, a gwnewch cilch ar y geiriau sydd ddim yn gwybod. En las palabras que no sepan, gwnewch cilch ar y geiriau sydd ddim yn gwybod. Ydych chi'n deall? ¿Entienden? Bendigedig. Ardderchog. Deall. Bendigedig. Os ddach chi'n angen help, gallwch chi ffonio fi I ddweud, Sele, dwi eisiau gwelwch eto. Kai, help. Si necesitan ayuda, me llaman o me mandan un texto por WhatsApp o un audio, como quieran, y me preguntan, y yo les ayudo. Barot? Yeah? Canen barot I ysgrifennu. Ardderchog. Wel, da chi'n gwybod beth ydy'r newyddion, y ddau newyddion? Na. Felly, dydd llun nesaf, feddwn ni'n gwneud grŵp mawr. Caril a Mariel. A da ni'n mynd I wneud gwaith efo'n gilydd. Todos juntos. Gyda Caril a gyda Mariel. Dydd llun nesaf. El lunes que viene. A dydd Gwener nesaf. El viernes que viene. Dydd Gwener nesaf. Da ni'n mynd I chwarae bingo. Bingo? Yeah! Bingo! Yeah, da ni'n mynd I chwarae bingo. Ja? Bydda i'n anfon text. Dwi ddim yn gwybod chwarae bingo. Wel, bydda i'n dysgu di. Yo también tengo una novedad. Mae newyddion. Ok, da ni'n gwrando. Faltan 9 días para mi cumple. En Gymraeg. Mae... Dwi'n 9 en Gymraeg. 9. 9 diwrnod I cumpleaños. Penblwydd. Mae 9 penblwydd fi. Da iawn, Emma. Byddai'n cael 8 blwyddyn. Y es justo lunes. Felly, da ni'n mynd I fwydo dweud yn yr dosbarth. Na. Mae gen I newyddion. Mae newyddion
que ya Laurita, burrándolo. Boy, do with Mindy Feikio a Hediu. Antes de la clase, Yeah. Kini dos parf. Kini dos pers, wedi buita hibenia. Hibenia Shires. Na, hibenia oren a mevis. Oh, Laura. Hibenia. Os twin gallu ddewis. Hibenia Curti. Beth, Adam? Tengo una novedad. Medium que... Beth, Adam? Tenemos timbre. Iawn. Felly, pan dwi'n mynd i'r TD, dwi'n... Mi papá se lo tocó. Y justo creo que esto. Da iawn. Felly, can rannu rhywbeth? Newyddion? Rhywbeth? Creo que doy cuara y globitos de agua. Uy! Pwysig Qué bueno. de chwarae. Y Amelita. Ay, esa chiquita. Qué lindo, nanes. Da chi'n neud bethau iawn ardderchog. Wel, plant, caru chi, pawb. Fe calon e'n hapus pan dwi'n gweld chi. A gobeithio feddwch chi'n mwynhau y benwythnos. Disfruten el fin de. Dwi'n afon sws mawr i chi. A tan dydd llun. Ta-ta.